Hello guys. Ani channel hai ni hai lam sogo. Jung boroi bagan thanglai ko. Bek sapai toi phine bor. Jung boroi bagan thanglai tongo apel boroi pai toi phine. Tini no first time. Oh mau tolani de. Oh ma. Ko tola nai bai di boroi bagan ni ko tola. Kuai bagan hi ko nai bai di kuai hamani. Yang ni hai ke ha ka hamjat. Ni ko nok phang tong ro bisingo guiding ngo hai tong nok phang omo nok phang ke ani mama boroni bosor bong la bong boroi bagan khaiye boroni kokia komon phalke bo marang manu ke boroi bagan kotoma tong ang tini no first time phai mani he ko nai badi boroi kotoma kaise sagra khagoi hiko boroi bagan phai mani koi ni ko ser mai ya ko nai badi sung hai guri lai tong bagan phai mani yang sabar yang khang bayo busuk lam tong pa jeng mama kai ne borai bosoro 4-5 লাখ mau borai bagan khai ke na di mong mal basin na le ni ana photo bukur basai hai kai ana photo bukur dekhi mai badong hello guys jeng borai bagan sok phai mani ni ko nai badi borai bang mani bosoro 3 লাখ 4 লাখ la bong boroni sema rogo omoke ani mama songni borai bagan sema rogo borok 4 লাখ mangjak taklai bo kwang mama khani saw khongi ko ang kaise sai tong omoke common iko omoke thike mo ya khoi ko apple color ki tong mani boroi khak sa gile opung soka yang guri go yang sao sung 10 kg pai na ka boroi opung soka boroi sa gai bang mani ko nai ba difference song boroi kotoma tui gandari ko khedong andaro nai ba sung 6 জন phayo borok 6 জন phai mani sung 10 kg 12 kg na ka boroi 10-12 kg kanai sung pai mani boroi punai bari yang ku saro ke jal rozak ni yang kom net rozak yang yang bus kang net rozak yang ro bu net rozak chini dol rok ani bupra tinle nok phang lo sung khana boroi nok phang lo sung khana nok phang nok sung saman 2 kg kanai na yang khago yang sao 1.5 kg rok 1 kg 1.5 kg las ngai na sung saman sanai khangnai o tung soka ni ko nai ba dine dro jang ro ni bok mong sa di bohai na bole kahan bo kolok jani boroi hongo jung boroi rok pai bai kha ta bung no thanglai tongo ko nai ba di jung total 12 kg na kha samani bo 1.5 kg 2 kg le kanai nang sung samani ko nok phang sa sung tong yang nok phang tini leng soka aro bagan guri goi boroi rok sa gai ta buk sung no thanglai tongo ang ke oro rest khai tongo ani video no saja ke like comment share subscribe khai bai di